Men Ametova Fatime, 1928 senesi Balaqlava rayonı Çorğuna köyünde doğdım. Bizler on beşer yaşında olğanda bu sürgünlik bizim başımızğa tüşti. Ana saba erte tañda kelip bizlerni Çıqardılar, qayda ketkenimizni de bilmedik, qayda baracağımıznı da bilmedik. Öyle etip, er kesni bir azbarğa topladılar. Ondan maşinalar kelip, maşinalarğa yüklep alıp, Süyren stantsiyasına ketirip, vagonlarğa qoydılar. Ondan 22 künmi, 23 künmi yol yürip, Özbekistanğa barıp çıqtıq. Anda barğan soñ çoq qıyınçılıqlar kördik, hastalandıq, ölgen öldi, qalğan qaldı. Ondan ölgenden qalğanımız yahşı yaşayış da kördik. Anamız, qardaşlarımız anda öldi. Ana endi aqayğa bardıq. Üçer-dörter balamız oldı. Bugünde-bugün Bağçaray rayonı Otradnıy köyünde yaşayım. Bu köy meni aqayımı, bizim balalarnıñ babasınıñ doğğan köyü. Babaları mında kelgen soñ üç yıl yaşadı, keçindi. Ana, böyle etip mında yaşaymız. Qamış apa, qamışa, Suv ne yelesini yanmışa. Mevlam sabırlar bersin, Yarından, yarından, Yarından ayrılmışa. Mevlam sabırlar bersin, Yarından, yarından, yarından ayrılmışa. Men bir ince qamışım, Ateşiñe yanmışım. İster al, ister alma, Başıña, başıña, başıña yazılmışım. İster al, ister alma, Başıña, başıña, başıña yazılmışım. Fırın üstünde kürek, Yanma, qavurılma, yürek. Çoq şeylere dayandıq, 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 Buña da dayansam kerek. Çoq şeylere.